우리나 스웨덴이나 무조건 이기고 가야 된다는 그런 생각은 갖고 있을 것입니다. 그래서 우리 팀 또한 스웨덴을 꼭 이기려고 준비를 하고 있습니다. 스웨덴이 뭐 월드컵에 과연 참가했던 선수들이 몇 명이나 되는지 모르겠지만 한국 팀에는 월드컵을 이미 경험한 선수들이 많기 때문에 경험적인 부분에서는 크게 저는 문제가 없다고 생각하고 varierat lite grann och vi har haft oturen att få några skador som har gjort att de har gjort några ändringar också så att men vi känner nog att vi har relativt bra vi har bra koll på dem som helhet men det är